¿Qué onda, amigos de YouTube? Estamos en un video para el canal y esta vez les traigo un reto con mis primos. Vamos a comer unos habaneros 100% reales de mata. que matan. Pues claro que vamos a tomar leche porque está muy cabrón, está muy picoso. Vamos a hacer patrocinio porque me vendías el patrocinio. Pues no sé, vamos a empezar. No mames, güey, sí. A ver, 3. No, pero no toma, vamos a mitad. No, así, masticando ya. ¿Cómo se lo escupen ahí? A ver, 3. Espérate. ¡Oh, no! Ya lo hubieras abierto la leche. Oye, ahora. Pero yo pido tomarle primero. Yo pido por tomar el segundo, tú te Está. aguantas. El chile habanero, amiguitos, hermanos. Primos. Una. Espérate. Te va, una. Ah, ¿seguro? Sí, seguro. Sí. Una, 2, dos, 3. ¡No mames! ¡Ya me lo comí, güey! ¡Ya me lo comí! ¡Cómetelo! ¡Ay, no mames! ¡Ah, su puta madre! ¡Ah! ¡Ah! Como podrán ver, está mi primo, todo enchilado. Está muriendo, probando. ¿Qué se me lo comí, güey? Como podrán ver, se está muriendo el pendejo. ¿Qué se comieron? Dame leche. siento la pinche lengua bien inflada. ¡Oh, la mierda! ¡Oh! ¿Qué se comieron? Uno de estos. Bueno, amiguitos de YouTube, si quieren más retos así, pues, güey, qué pedo. ¿Quieres unos Ramses para el canal de YouTube? No. Si quieren más retos ¿Verdad así. que no pica tanto? Mira, Nah. cómete este pedacito.